Grammatica latina. Litterarum enuntiatio. Litterae. In lingua latina viginti tres litterae sunt: A, B, G, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, X, Y, Z. Quarum sex vocales, septendecim consonantes sunt. Vocales quid in litterae sunt, quae solae et continuae enuntiari possunt, aere ex pulmonibus exeunte minime impedito. Animo tuo hominem propone dicentem, a... Vocales sermonis latinis sunt a, e, i, o, u, y. Quae breves longaeque esse possunt. Vocales quidem longae eodem temporis intervallo constant atque breves duae. In libris didascalicis significari solent longae superposita recta lineola. Vocabulum. I autem et u consonantes quoque esse possunt. Quod quidem fit, cum nec breves nec longae sunt, sed ita enuntiantur, ut statim vocalis quaedam sequatur, ut y in anglico vocabulo yellow, et w in water. Hac de causa haud raro pro I in venimus J scriptum, et V pro U. Diphthongi autem latini sunt ae, au, ei, eu, oi, et ui, longique habentur. Consonantes, cum et sonantes, soni sunt qui fiunt cum aer ex pulmonibus exiens partim vel omnino impeditur. Si quide nuncupantur, quod cum vocalibus sequentibus solent enuntiari. Mox explanabo quae discrimina sint enuntiandi apud Ecclesiam. Ictus. Incidit ictus super paenultimam, si longa est. Super ante paenultimam, si paenultima brevis est. Decet autem sciri syllabas brevi tantum vocali praeditas longas haberi posse. Quod fit cum vocalem illam brevem duae consonantes, ut in Aegyptus, vel zeta sequitur. Nec incidit unquam ictus super postremam syllabam, nisi si vocabulum postremam amiserit. Illuc olim, illuce dicebatur. Quibus dictis, valesne tu explanare cur ictus in amare super ma incidat? In super dicendum est litteram M, non una enuntiandi ratione constare, sed nasaliter, id est partim per nasum, proferri in extremis vocabulis, otium, et non otium. Audiamus autem nunc duas illustrissimi illius Senecae sententias, quia plurimi stoicae doctrinae studiosis praeceteris in delicis habetur, ut qualis Romanorum sermo sonet manifestum fiat. Saepius opinione quam relaboramus. Illut tibi praecipio nessis miserante tempus, cum illa quae velut imminentia expavisti, fortasse nunquam ventura sint, certe non venerint. Ecclesiae enuntiandi ritus. Nunc vero videamus quantum litterarum enuntiandarum ritus, quem catholica servat Ecclesia, a restituta differat. Cum antiqui C et G uno eodemque semper efferent modo, apud Ecclesiam haec litterae Itali sermonis ritu enuntiantur. Naante vocales E et I, diphthongosque AE et OE, C ut C in vocabulo cis, G ut J in Django effertur. Cibus, gens, cedo, gigno. Diphthongi praeterea, quorum entio modo facta est, non AE et OE, sed E sonant. Celum, Caesar. Littera T, si vocalis I et altera sequitur, tanquam C enuntiatur, justitia. Litterae G et N iunctae talorum quoque ritus sonant. Dignus, cognatus. Y graeca tanquam I enuntiatur.
peristilum, abyssus. Quoque cum consonans est, Italae linguae morem sequitur, ut non iam vinum, sed vinum, non vita, sed vita, non veritas, sed veritas dicatur. Littera est inter vocales suavius effertur, Anglici sermonis more, ut non asinus, sed asinus, non asia, sed asia, non esurio, sed esurio dicatur. Solentque homines hanc rationem adibentes em in extremis vocibus non per nasum exprimere, ut non hominem, sed hominem, nec oppidum, sed oppidum dicant. Littera H pro nihilo habetur, non enim humanum, sed humanum, nec horreo, sed horreo dicunt. Ecce oratio Dominica, quae dicitur, qua Christus apostolos suos ipsorum rogatu precari docuit, quae verba restituta primum, seu classica, enuntiatione proferentur, deinde ritu ecclesiae. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.